Whakarongo, whakarongo, whakarongo ki te tangi a te manu e wāwā mai ana i roto i te wā nui a Tāne. E tangi nei, e karanga ana i tōna tangi, Tūī, tūī, tūtūia. Tuia i runga, tuia i raro, ka rongo te pō, ka ranga te ao. Te kōrero i te wānanga o Pūao, takataka o Pūao, whiwhiunuku o Pūao, whiwhiurangi. Te marama hunuku, te marama hurangi kua takoto i te hau o Tū. Tū te wewene, tū te wawana, tū te wariwari hanga o Tū, whakaputa i te whai ao ki te ao mārama tihei mauri ora. I te tīmatatanga o te taumataranga kua eke ki runga i te taumata o te whakaaro nui. Me wehi ki te Atua te kaihanga o te rangi me te whenua, Gloria ki tōna ingoa tapu. Whakahonoretia te Kīngi a Tūheitia me tōna whare kāhui ariki nui tonu, puta noa ki ngā mātāwaka o te motu, tae noa ki ngā tinana e māuiuitia ana, tae noa ki a tātou katoa i te rangi nei, kia piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga ki runga i a tātou katoa, Pai Mārire. Kia maumahara tonu ki a rātou kua mene ki te pō, rātou kua okioki, rātou kua rūpeke ki tua ki Paerau. Moe mai, moe mai, moe mai rā. Nō reira e ngā kawe mate, koutou kua whakatau, ki mua te tupuna whare e tū nei, haramai nau mai, whakatau mai rā. I ngā whānau pani, i ngā pouaru, I ngā pari kārangaranga, mā te Atua koutou e manaaki, e tiaki. Piki mai, kake mai, homai te wai ora i ahau e tūmokemoke nei i te ao i te pō. Kua tatū nei koutou ngā manu o te ao, ngā manu o te pō, ki runga i te papa nekeneke hanga a ō tātou tūpuna mātua. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakatau mai rā ki mua te tupuna whare e tū nei. Kia tangihia, kia mihia, kia poraporākitia, ki runga i ō rātou taonga o te roimata me te hupe. Nō reira haramai, nau mai, whakatau mai rā. Whakataurangi ake te here i taku ate. Pupū ake nei te mauri o te aroha. Hei hononga ki te iwi kua whakangaro ki te pō, te pō uriuri, ki te pō i oti atu. Kei ngā whakaoati herea ki te rangi. Hei huarahi atu. Tihei mauri ora. Apiti hono tātai hono, he kura tangihia he mamae i aroha ki a rātou kua mene ki te pō. Nō reira moe mai, moe mai, moe mai rā. Apiti hono tātai hono tātou kua tau nē I raro i ngā manaakitanga a te Atua, māna e manaaki e tiaki. Nō reira, anei ngā purapura pai o Waikare marae e mihi nei, e whakatau nei i te iti me te rahi. Nō reira e ngā waka, e ngā reo, e ngā mana, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.